Membolehkan hanya Rafi'i rebana. Yang lain tak boleh. Apalagi dilakukan di malam hari. Nyoe, maaf, bapak-bapak dari pihak kepolisian, sudah beredar isu, sudah beredar meme, apa benar apa tidak, bahwa akan ada ulang tahun Bhayangkara diadakan dengan konser dari pusat dari Jakarta, D'Masiv. Nyoe putra peureulèe, peue peureulèe paké ureueng Aceh, peureulèe ureueng Aceh keunak ulama. Peue peureulèe polisi nyoe jak peugah-peugah nyan, peue atra hajat mai tu. Peue ka oi mai konser nyan. Meumenceh ngon konser nyan, peue hana atra laén. Piasan Aceh le. Nyang gèt, nyang sesuai ngon syariat. Keupeue jak datangkan dari luwa? Lheueh péng Aceh imé u luwa, minyeuk Aceh imé u luwa, gas Aceh imé u luwa, atra asèe-asèe Aceh undang keunoe. Jadi nyoe tulông Abu Paya Pasi ka lheueh geuharapkan bèk na konser lé di Aceh. Peue hana iboh yum Abu ilèe peue? Peue pakat muprang ngon kamoe dayah? Nyoe tulông sampaikan bapak-bapak pada peutinggi, pada Kapolda khususnya. Sampaikan, punya Aceh peureulèe damai, Aceh peureulèe teuntram. Hana bèk peugah atra-atra nyang mas geuperdebatkan lé ulama di Aceh. Peugah u laén lam ulang tahun, ulang tahun Bhayangkara, ulang tahun TNI, peugah nyang gèt-gèt, nyang sesuai ngon syariat. Pakon hana peugah musabakah tilawatil, apa, musabakah pidato, musabakah baca puisi, musabakah nyang manfaat keu bangsa Aceh, nyang melahirkan generasi-generasi cerdas. Bèk lahé generasi ngobor, generasi-generasi pungo. Jadi, oh kamoe peugah haba gasa di media, seolah-olah kamoe hana muphom. Seolah-olah nyan teungku nyan hana muphom, nyoe kon bah jeuet musik nyan, palai di urusan luwa Aceh, urusan luwa Aceh. Nyoe hak istimewa di Aceh. Ipa laén na ulama laén fatwa, urusan droe ulama laén. Nyoe urusan ulama Aceh hargai. Bèk enteuk ka datang lé syekh-syekh dari luwa, peugah lé musik nyoe jeuet. Kamoe meuteupeue cit, na umbeuet cit. Nyoe ka datang lé padu domba lé syekh-syekh dari luwa, ustaz-ustaz dari luwa. Dan lagèe ureueng nyang ka datang Ustaz Jeffrey, ka peugah gobnyan jeuet. Peue jak adu ulama laén ngon ulama Aceh? Duek di Aceh, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Meunyoe seunang duek di Aceh, seunang, hana seunang beurangkat. Maka lôn harap, kamoe harap, nyoe bèk peugöt lé, bèk yue teunak ulama, bèk yue teunak teungku bak ureueng awam, karena mayoritas ureueng Aceh hana galak gata nyan. Kemudian yang berikut.